The arterial supply of the scalp. The scalp has a rich blood supply in order to nourish the hair follicles. تحتاج السكالب إلى rich blood supply على مود حتى تغذي الهير follicles. ولهذا السبب سبب هاي rich blood supply smallest cut bleeds profusely. أقل جرح بالسكالب يصير نزيف شديد جدا. الارتريز اللي تجهز السكالب هن أولا supratrochlear and supraorbital arteries يشبهن أسامي النيرفات. Supratrochlear and supraorbital arteries branches of the ophthalmic artery. Ascends over the forehead in a company with the supratrochlear and supraorbital nerves. هذني هذا supratrochlear artery وهذا supraorbital artery. رقم 2 superficial temporal artery. The superficial temporal artery branch of the external carotid artery. Ascends in front of the auricle من أمام الإذن in a company with the auriculotemporal nerve. وتتقسم, it divides into anterior and posterior branches which supply the skin over the frontal and temporal regions of the scalp. هذا هو superficial temporal artery, ascends in front of the auricle ويتقسم إلى anterior و posterior branches. رقم 3 posterior auricular artery. بما أنه اسمه posterior auricular artery معناته أنه هو خلف الأوريكل خلف الإذن. posterior auricular artery أيضا a branch of the external carotid. Ascends behind the auricle to supply the scalp above and behind the auricle. هذا posterior auricular artery. Behind the auricle to supply the scalp above and behind the auricle. رقم 4 the occipital artery. Occipital artery أيضا همينة branch of the external carotid. Ascends in company with the greater occipital nerve. It supplies the skin over the back of the scalp and reaches as high as the vertex of the scalp. هذا الoccipital artery. الفينس درينج ما دام اكو arteries لازم اكو veins ترجع البلد. فينس درينج عندنا اولا supratrochlear and supraorbital veins تشبه اسامي الارتريز. الsupratrochlear والsupraorbital veins unite حتى يكونون الفاشيال vein. هذا الفاشيال vein وهذا الsupratrochlear وهذا الsupraorbital unite to form the facial vein. رقم 2 superficial temporal vein. بما انه اكو superficial temporal artery لازم اكو superficial temporal vein. Unites with the maxillary vein in the substance of the parotid gland to form the retromandibular vein. هذا retromandibular vein هذا superficial temporal vein unite with the maxillary vein to form a retromandibular.
رقم 3 posterior auricular vein unites with the posterior division of the retromandibular vein just below the parotid gland to form the external jugular vein. إذن ال posterior auricular vein يتحد مع ال posterior division of the retromandibular vein just below the parotid gland to form the external jugular vein. هذا ال external jugular vein هذا ال posterior auricular vein يتحد مع برانش من ال retromandibular vein to form external jugular. وfinally ال occipital vein it drains into the sub-occipital venous plexus واللي هي بالتالي drain into either ال vertebral veins أو ال internal jugular vein. هاي بها variation وهذا normal variation. أكو ناس drains into vertebral veins وأكو ناس drains into the internal jugular vein. هذا ال occipital vein.